Comme le confinement crame, voilà, on dit que nous avons le pain boulanger qui est très bon. Donc, je vais faire une quantité de 2 kg de farine. C'est de la farine normale à tout usage, mais j'utilise la farine qu'on y a. Donc, pour la levure, j'utilise la levure boulangère sèche. Pour 1 kg de farine, ça prend 20 grammes de levure sèche. Donc, j'ai 2 kg, j'ai mis 40 grammes de levure sèche. Pour 1 kg, c'est 20 grammes de sel. Donc, pour 2 kg, 40 grammes de sel. On va le mettre de côté. Pour 1 kg, 700 ml d'eau. يمكن اما نجيها كاع في الصباح ممكن سرسات sur le comptoir بكا ديرينا لا température de la pièce يرنا الكلورني اللي داخل هذه ايفابوري pour avoir une bonne saveur du pain. Donc كيسا كيفا باغا تخدمها اغروم اسرع حفوفن داخل. دونك طفا حفوفن استقبلتنا لي فيكساش ينغمان كلهم كيسنقاط اثني زما en petit dé. Qui j'ai découvert à Ramagio au fait que la boulangerie de Montréal. Fait que je vais reproduire la recette de Dikouram, mais espérons que je vais la réussir. Moi, tu as réussi là, c'est pas grave, là, on va la refaire une autre fois. Mais زمر مسترمان وكل يوم زمر مترم دينوات غرانوبل لا زمر مترم les pistaches داخل زمر مترم les raisins secs pour avoir un pain personnalisé. من ساعات سمر كخام ça fait qu'ils m'ont un petit dé. أدخل معي une baguette aussi avec des dattes دقلة نور. أطفى شطوح بومن préparé déjà. Donc la température c'est à peu près à 25 degrés pour activer la levure sèche. Quand la levure sèche بكنا تاكتيفي كي عليه تصور un bon résultat. إلا قد تسيري à peu près la température بومن سوسات تخرض entre 25 à 30 degrés. Donc dès que ça a 40 grammes de milk, on va directement à la farine. Donc je vais mélanger ma farine. Donc concernant directement à managui, je vais les verser au fur et à mesure. Donc je vais travailler la pâte à gué. Donc il faut bien pétrir la pâte. C'est à peu près à peu près 10 minutes. Donc je vais incorporer la levure. Donc تصير directement كيجي لداخل. Donc قد تسوى كمان نلقى لا باتاكي. كي نجي لي طرافاي كي سوفوسيو واحد 10 minutes ارميو غادي يسواو كمان نيت وغادي c'est une pâte homogène. Donc تورا تسلك le travail de la pâte. Donc سلك غارك. La pâte est prête, c'est une fois qu'elle arrive. Donc nous avons fait le غرم نيودي, il a presque triplé le volume. Et le ça t'aide à commencer les arômes c'est vraiment quelque chose de très savoureux. L'étape اللي نظن كنت فاهمها باش تبريباري من الفور نون et la cuisson. Donc أتفهم لا كري تنكو ترميو كساون أسترم بابيون ألمنيوم لازم المتسرسم كاريمون بلاطو ذاكي أترم ذا ساون تطفيون
فوقها غير خاطر داخل الفور تسيلي لا تمبيراتور ارمات 550 بوكنا ديال لاكريغو صرغايا غرمني دونك الفول تبروتيجي من داك غرمنا تاع من داك السعر اكن قارو غرمني انا دي سعو ان بون كروت اذا قد سرم ان ريسيبيون دو يكسر اذا قد تصب مال نغ سترنومات سورفيين خاطر بوندون لا كويسون اذا قد الفور تري زوميد داخل دونك la cuisson à 550 degrés. البلا كيقص نتاع زيت وزمور كي تنتظر غرمني ترى هاد الخدمه غرمه كيبا كاين الكتاي كيبا كاين الفرقه اسرخص غافوسيو كاين السخسير تاع لوتاكي دونك غادي نقص الفوليوم هاك نخدمها شويه هنا الفرق لا باتيغي سي ديتر ما دي بورسيون بوتيتر 350 à 400 grammes يود داكي sur le comptoir de cuisine que j'ai déjà nettoyé je vais mettre un peu de farine أطفى لا باتيغي تتجمع هكاكي سي بيان تتجمع دار داخل أسخن هكاكي بي أتسرولي Il n'y a pas une bonne manière, une mauvaise manière de le faire. Je vais me mettre à la donc, tu feras une portion. حوفني خدمة سيلين اثني راكني كار داخل اوكي مثل ميلونجي يركون جو في لا رولي متقدني النظام قلت تطلق قرا مليح ترجع كي توزن شويه اوكي كاين ولد الناس اللي نزمر ما ترميني كدا وانا داخل زمر ما ترمي طوماط سيشين على بيستاش بور بيرسوناليزي غير من وين كثروا لها كاي هذا سخن هكا تاكي تنخدم كرين تاكي تنخدم ستون ميش تراديسيونيل تنركن كارداكي دونك يسنفو هكاكي واحد 15 مينوت ناشو دوانتا دارينت لو طون ديال الفور يوجد تنطرار داخل هكذا نتفرموس اتنكز مكاكي اكن ما يبط يفا ديجاجي لي غاز يعني سي بوكو بلوس استيتيك ثلا ان تكنيك زمر ما ترمي كي ديريكتومون الفور نغ زمرت ترخصد ولا ترمي كي الفور ترخصد ما ديفا لا تكستوري تسيري ليس هذه لي بلو كلير تيجينا نو فاس نتا كي تسعونت ماد بونت تسعونت ان ايفي روستيك دونك سي جوست ان كاستيون دو غو ان كاستيون دو لوك صافي 20 مينوت بسم الله راه غرم الفور على température 550 ترد على température 400 لا بلاك يجيبوك ساون نرجع للشالور اتصبك سونيك اللي كيريني هذه يغادي غرمني دازكوا سفلى
Après 45 minutes à 50 minutes Guimessaria, donc il voit le résultat. Bon, donc attends le résultat. Les baguettes là. Attends la miche traditionnelle, attends la baguette normale, c'est-à-dire que c'est artisanal. Waggy c'est le penne aux dates. Waggy c'est la baguette, c'est la première fois que tu travailles, c'est حبوبن وفيك سيش. في رقم الصورة ايش تجي جالس هذا سطار ميزتنا خاطر تنمير نوال في بون ابيتي.